A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Hinang abda'u bilhamdi lillahi imtisalan. Abda'u bilhamdillahi imtisalan liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, innallaha azza wa jalla yuhibbu ayyuhmada. Rawahu at-Tibrani wa ghairuhu. Wa akhraja ad-Dailami an Aswad bin Sari' marfu'an, innallaha yuhibbul hamda yahmadu bihi liyasiba hamidahu wa ja'alal hamda li nafsihi zakran dikran wa li ibadihi dukhran wa uradiful basmalata bil hamdi wa in kana min afradihi anna muqtasira ala tasmiyati la yusamma hamidan urfan musalliyan ala Muhammad mushtaqun min ismihi ta'ala al-mahmud. Wa qad rawiya Bukhari fi tariqi saghir an Ali bin Zaid qala kana Abu Talib yaqulu wa syaqqa lahu min ismihi liyadillahu fadu arsyin mahmudun wa hada Muhammadun khairin nabiyyi ursila bil alifil itlaqi wa huwa al isba'u harkatir rawa fayatawalladu minha harfun munajisun laha ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif, berkata oleh musannif, telah berkata oleh musannif rahimahullah ta'ala. Semoga bergebir rahmat akannya musannif oleh Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Jadi oleh Tunku musannif mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Berkata oleh Tunku musannif Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bilhamdi. Aku mulai dengan memuji Allah pakan imtisalan liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena menjunjung tinggi bagi perkataannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha azza wa jalla, sesungguhnya Allah azza wa jalla itu mencintai ianya Allah, ayyuhmada, akan bahwa dipujikan akan ianya Allah, akan bahwa dipujikan akan ianya Allah. Hambat. Jadi oleh Nukum musannif nekun Bismillahirrahmanirrahim. Kun Nukum musannif long mulai dengan puja Allah karena long junjung tinggi bagi sabda Nabi, diikut sabda Nabi, ditaati sabda Nabi. Toh sabda Nabi
Nekun le Nabi, innallaha azza wa jalla, sesungguhnya Allah azza wa jalla, mencintai ianya Allah akan bahawa dipujikan. Telah meriwayat akannya hadis oleh Tabrani dan selainnya Tabrani. Jadi oleh Nukum Musannaf gemula oleh Nukum Musannaf hina dengan memuji Allah. Dengan memuji Allah. Dengan pujian bagi Allah. Kah? Yang mana ilikut kali bait ya, bak pun ipat lang kurung bismillah ngah. Kira bak pun. Ngambah. Dia punya kalau dalam nunggu pegah. Abda'u bil hamdi, aku mulai dengan pujian Allah. Maknanya bada'a telah memulai yang Tunku Musannaf akan sebagai idafian, permulaan yang idafi. Aku mulai dengan pujian Allah akan sebagai permulaan yang idafi. Sesudah bahawa memulai yang Musannaf dengan bismillah akan permulaan yang hakiki pula. Jadi bismillah nekun bismillahirrahmanirrahim oleh Tunku Musannaf. Kemudian abda'u bilhamdillah. Kemudian Tunku Musannaf memulai dengan memuji Allah. Memulai dengan memuji Allah sebagai permulaan yang idafi. Kerana bunuh kaedah hulu oleh sesuatu, iaitulah sesudah memulai dengan bismillah yang hakiki. Di hino bismillah hino permulaan dalam pujian kepada Allah. Bukan permulaan yang idafi. Karena kalau dimulai dengan dengan basmalah yang menjadi permulaan yang hakiki. Jadi basmalah permulaan hakiki yang biasa tu. Kemudian alhamdulillah merupakan permulaan yang idafi. Nyangka. Jadi rupanya oleh Nukum Musannaf jangan dimula dengan memuji Allah karena ikut sabda Nabi. Gojojung tinggi bagi sabda Nabi. Nana pegah Nabi, sesungguhnya Allah Ta'ala kecintai akan bahawa dipujikan. Allah Ta'ala gecinta berdipuja. Ya Allah Ta'ala gecinta pujian kita yang hamba. Gecinta daripada hamba bahawa dipujikan akan ianya Allah. Makanya yakin innallaha yuhibbu min 'abdihi. Jadi Allah Ta'ala gecinta daripada hamba. Gecinta ianya Allah daripada hamba akan bahawa dipujikan akan ianya Allah. Makanya bolehlah kita memuji Allah. Bahkan karena berkata Nabi, Allah Ta'ala cinta pujian kita hamba. Dan hadis riwayat daripada Tabrani dan selain Tabrani. Kemudian wa akhrajat Dailami dan keluar oleh Dailami yang dicok daripada Aswad bin Sarij. Marfu'an, keadaan hadis itu marfu'. Teman kita akhirat. Innallah, sesungguhnya Allah, innallaha yuhibbul hamda. Sesungguhnya Allah itu mencintai ianya Allah akan pujian. Yuhmadu bihi, yang dipujikan akan ianya Allah bihi dengannya pujian. Yang dipujikan akan ianya Allah bihi dengannya pujian. Liyasiba hamidahu, supaya bahawa memberi pahala ianya Allah akan orang yang memujinya Allah. Wa ja'ala al-hamda, dan menjadikan ianya Allah akan pujian li nafsihi, bagi dirinya Allah, zikran, akan sebagai pengingat. Dan menjadikan ianya Allah akan pujian bagi dirinya Allah akan sebagai pengingat. Oleh ibadihi, dan bagi hambanya Allah, dzukran,
akan sebagai simpanan. Ya, baik. Jadi juga karena kejunjung tinggi bagi sabda Nabi. Dalam riwayat yang lain, hadis yang ditakhrij oleh Dailami yang dicok daripada Aswad bin Sarij, yang mana hadis tersebut merupakan hadis yang marfu', pegah oleh Nabi, sesungguhnya Allah bercinta pujian. Jadi Allah Ta'ala cinta kepada pujian yang mana dipujikan Allah dengan pujian itu. Jadi tegaku ni no yuhmadu bih, dipujikan akan ianya Allah dengannya pujian. Daripada ada pujian min ghairi, daripada selainnya Allah. Jadi Allah Ta'ala cinta pujian yang dipujikan daripada selainnya Allah dengannya pujian. Berarti itulah makhluk. Jadi Allah Ta'ala bercinta pujian makhluk kepada Allah. Dah dalil Allah Ta'ala bercinta pujian makhluk. Liyasiba hamidahu. Karena Allah Ta'ala beri pahala kepada orang yang memuji. Dan Allah Ta'ala dijadikan pujian tersebut bagi diri Allah sebagai zikir, sebagai pengingat. Dan dijadikan Allah pujian bagi hambanya Allah sebagai simpanan. Berarti kita tanya, kita puji Allah, bagi hamba, bagi kita tanya yang puji Allah, dijadikan pujiannya sebagai simpanan. Kali mandum, kita puji Allah, ni kubah mandum Allah pada tempat. Kubah sebagai simpanan. Bak diri dah ke pujian yang bunuh bak diri dah, pujian dari kita tanya kupu dan sebagai pengingat. Ingat sebagai zikir. Ya, baik apa itu gara-gara kita dah puji Allah, Allah Ta'ala yang pertama raya kan benar. Tapi dijadikan oleh Allah pujian itu bagi diri Allah hanya sebagai zikir, pengingat. Mana pengingat putar? Berarti Allah Ta'ala tinggal ke kita ya. Karena kita dah puja Allah. Amnya hanatan dah puja Allah kan makna hendak depu kita ya. Hendak tinggal ke kita ya. Sehingga kadang-kadang rahmat hendak kejauh kepada kita ya. Kan hendak tinggal. Terbancit. Karena kita hendak ingat kepada Allah, maka Allah kepetua ke kita ya. Maka jika mana kepetua secara hakikat tapi dia hendak permen kepada kita ya. Ya benar. Nampak? Mam bagi kita ya, kita puja Allah punya faedah. Kubahnya sebagai simpanan. Makanya watagikun innallaha yuhibbu ayyuhmada. Ya kan? Innallaha yuhibbu ayyuhmada. Ilikat maknanya artinya yuhibbu, mencintai ianya Allah min abdihi, daripada hambanya Allah, ayyasna alaihi, akan bahawa menyanjungkan ianya hamba di atasnya Allah, bima lahu, dengan barang yang sabit baginya, barang dengan barang baginya Allah, min sifatil kamal, daripada sifat-sifat yang mulia, pada autil jalal, dan sifat-sifat yang agung. Nampak? Nampak aku? Hana? Hana simak je, Hana nampak. You abe. Takun innallaha yuhibbu ayyuhmada. Maka dia bet lalai. Bet lalai kalau ni dah dua. Pada terang gedeh nanti. Innallaha yuhibbu ayyuhmada, maknanya bercinta ianya Allah daripada hambanya Allah, akan bahawa hambanya disanjung, artinya Allah dengan barang yang naba Allah. Daripada dengan barangnya, daripada sifat-sifat yang mulia, daripada sifat-sifat yang agung. Ya, jadi orang kita yang dah puja Allah dengan sifat-sifat sempurna ba Allah, maka yang Allah Ta'ala cinta dengan. Mak hotel kaki cinta, gejok pahala dari orang yang memuji, dan dijadikan pujian dan bagi diri Allah sebagai zikran, dan bagi hambanya Allah sebagai simpanan. Angkat aku. Hai kak. Wa uradifu, dan aku iringi akan basmalah bil hamdi, dengan pujian. Wa in kana min afradihi, sekalipun adalah pujian min afradihi itu sebahagian daripada afrad-afradnya basmalah. Bahkan lianna muktasira, karena bahawa sungguh orang yang meringkas
alat tasmiyah di atas tasmiyah, la yusamma hamidan, niscaya tidak dinamakan akan ianya orang yang menyimpan, hamidan urfan, akan orang yang memuji, urfan pada uruf, urfan pada uruf. Jadi ka ino meno len kum sanaf alun kun basmalah kena berhalkat bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kum sanaf abda'u bil hamdi, mulai dengan puja Allah. Jadi diiringi oleh tungku musannaf basmalah dengan puja, linukun basmalah kemudian puja Allah. Padahal puji Allahnya, pujiannya merupakan satu afrad daripada afrad basmalah. Tengok kan? Sekalipun kedeh dalam pujiannya karena satu afrad daripada afrad basmalah. Karena ada basmalah bismillahirrahmanirrahim. Inan juga memuji Allah. Bahkan di dalam sebuah kitab hanagukeun alhamdulillah li basmalah tagai. Kemudian langsung wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Kena gepu memada dengan basmalah. Karena dalam basmalah juga ada mengandung pujian Allah. Kemah hina len kum sana iringi dalam basmalah dengan pujian. Diiringi basmalah dengan Assalamualaikum. Nah. Okay, insyaAllah. Ya. Waalaikumsalam. Le basmalah alankum sanaf ni iringi dengan pujian, walaupun kedai pujianan sebenarnya kandung daripada afrad-afrad basmalah. Karena bahagian daripada afrad basmalah. Karena afrad basmalah le. Pakan alasannya. Karena punya orang yang hanya ucapkan basmalah, hanya ucapkan berarti alhamdulillah memuji Allah, nya pegang hanya penan ba'uruf kepada orang yang memuji. Yang ba'uruf. Berarti punya ba'uruf punya hanya berarti dengan basmalah mentang hana utama alhamdulillah, nya hana roh kepada hana kepenan dengan si hamid, orang yang memuji Allah, ba'uruf tapi ba'uruf dia punya uruf pasti benar alhamdulillah pada kepenan orang yang memuji. Yang kalian ku kam golop musallian ala Muhammad, hal keadaannya musannaf itu yang bersalawat di atas Muhammad. Hal keadaannya musannaf itu yang bersalawat di atas Muhammad. Jadi yang mana hukum musannaf gemus salawat di atas Nabi Muhammad. Kemana gemus salawat? Nawiyan salah. Ginit. Hal keadaan hukum saya itu yang meniat akan bersalawat. Berarti gemus salawat yang musannaf kepada Nabi Muhammad. Cuma hinan nakil dan kal bacut. Na debal tanggop hinan. Karena ini agak beda gemai musallian ala Muhammad. Fa in qulta menyokri dalam. Fa in qulta maka jika engkau kata bermula musallian itu mufrad. Nya menyokri narungkeun. Adapun tangyokeun. Si tangyokeun datanya buat musannaf. Dan musallian mufrad. Kau kan? Musallian mufrad. Kan musalli mufrad. Wal mufradu la yakunu insya, dan bermula mufrad itu tidak ada yang mufrad itu insya, wala khabran, dan tidak khabar. Fa kaifa yakunu musannaf bidzalika musallian? Maka bagaimana adalah musannaf dengan demikian itu yang bersalawat yang musannaf? Maka bagaimana musannaf dengan demikian itu yang bersalawat yang musannaf? Jadi nak urun dayang mesti dikira dayang mesti. Hai tunggu. Musallian kan yang mufrad ini. Punya mufrad ini hana insya, hana khabar. Punya khabariyah ihtimal kepada betul dan sulit. Kaya kan? Punya insya, maka semata-mata ucap ni langsung ditunjuk kepada madullah lafaz anak ihtimal. Jadi punya lafaz mufrad lagi contoh Zaidun mesti. Nya hana ditunjuk kepada insya, hana ditunjuk kepada khabar je, karena kan khabar kan insya. Nyan intinya. Musallian menanti.
Maka bancara oleh Nengku Musannaf dengan lafaz musalliannya Nengku Musannaf kemudian kepada Nabi. Menyebutkan kajilah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad yang khabariyah. Berarti bermakna syai'iyah. Yang kajilah. Mana musallian dia ke? Musallian ala Muhammad. Kiban cara ngelafaz yang mufrad. Kan? Dia kepada Tengku Musannaf kemudian. Padahal yang kan insya' kan khabar. Nama ho daripada Nama ho tungku coba saham. Fal jawab maka bermula jawaban annal hal fi ma'nal jumlah. Bahawa sungguh hal itu pada makna jumlah. Jawab mana musallian ku keput yang ada kena ke hal keadaan musannaf. Jadi punya hal je makna jumlah. Walaupun hal yang mufrad tapi makna jumlah. Ala tara anna rakiban fi qaulika ja'a jadun rakiban fi quwwatil jumlah. Adakah tidak engkau lihat akan bahawa sungguh rakiban pada kata engkau ja'a jadun rakiban fi quwwatil jumlah itu sampai pada kata jumlah. Wahya dan bermula dengan jumlah itu al-ikhbaru birkubihi. Itu memberi khabar dengan berkendaraannya si Did. Pukul hanya katakanlah kena kumpulan ni. Rakibannya hal. Ja'a jadun rakiban. Ya kan berarti rakibannya pun hanya katakanlah yang bahasanya rakibannya bak kuatan jumlah. Dianya rakiban ataupun jumlah benar itulah memberi khabar dengan memberitahu dengan sidiat itu berkendaraan. Ja'a jadun rakiban telah datanglah sidiat hakalan sidiat itu yang berkendaraan. Menantinya hal keadaan musannaf ya kan? Itu yang bersalawat yang musannaf berarti sama dengan kahinan khabariyah menyo khabariyah menyo khabariyah itu menyo dibuat surah selawat dengan puja bermakna insya'iyah nampak hai nama ho lah nama ho kafif hai nama ho musalliannya jangan legak ke banjaran hukum sana musalliannya gak musawut ke Nabi ni kata tak musallian padahal yang mufrad kepegah musalliannya tak irab yang ke hal menyo hal bab kuatan jumlah sama dengan di khabariyah menyo khabariyah kata untuk tak bermakna hukum sana musawut pakan karena Teka diaga untuk khabariyah bermakna insya'iyah. Nya sebab ino yang tulis no nyobek dagang tulis. Alhamdi musallian ala Muhammad. Abda'u bil hamdi musallian ala Muhammad. Ikutnya dagang bet na. Jadi musallian ala Muhammad dagang. Nang kena pegah. Ka mushtaqun min ismihi ta'ala. Dianya Muhammad itu yang diambilkan daripada namanya Allah Ta'ala. Tahu nama Allah Ta'ala Mahmud. Mahmud. Jadi tungku dan Muhammad yang gecok daripada nan Allah. Geistak daripada nan Allah. Agak ambil daripada nan Allah. Tahu nan Allah Mahmud. Allah Ta'ala Mahmud. Mana Mahmud? Yang dipujikan. Jadi nan Nabi Muhammad adalah Muhammad yang gecok daripada nan Allah. Daripada anan Allah. Kah tunggu. Kecok daripada anan Allah. Makanya Muhammadun yang adalah alamangkul. Alamangkul yang kecok yang genakalkan daripada isim maf'ul. Isim maf'ul itu yang tasydid in. Atau ada hamada yuhammidu tahmidan fawa Muhammadun wadaka Muhammadun. Jadi kecok daripada isim maf'ul Muhammadun alamangkul. Tinggal pun isim maf'ul kemudian ga'alamkan kepada Nabi. Yang mana Muhammadunnya punya istak punya kecok ni adalah langsung daripada nan Allah. Tu nan Allah Mahmud. Mahmud. Hai kenal Pak Mahmudun yang dipujikannya kenal Allah Asmaul Husna. Berarti kecok daripada Mahmud. Kan? Hamidun kan Asmaul Nabi ya? Angka punya Asmaul Nabi Najin Hamidun. Ya kan?
Kemudian Mahmud Allah. Hanya Mahmud yang dipujikan, tu dipujikan Allah. Kan maksudnya hana mecih yang sekurang-kurangnya nyan kana nang khusus, tapi nyo sifat kesempurnaan Allah. Jadi salah satu Mahmudun, kan Mahmud Allah Taala adalah yang dipuji, yang dipujikan. Hanya bagian dan Allah Mahmud. Apalagi punya kedih-hidih kena Hamidun dengan makna Mahmud ke yang maksud ni. Kan? Dan yang kan pura-pura na dalil. Tu dalil waqa' rawi al-Bukhari telah meriwayat oleh Imam Bukhari dalam tarikhnya Imam Bukhari yang sagir, yang kecil daripada Ali bin Zaid. Qala berkata ianya Ali bin Zaid. Kita teman kuliah Ali bin Zaid karena Abu Talib adalah Abu Talib yaqulu itu berkata ianya Abu Talib. Teman kuliah Abu Talib. Abu Talib so paman Nabi. Wa syuqqa lahu min ismihi dan diambilkan lahu baginya Muhammad, kan? Min ismihi daripada namanya Allah. Liyadillahu supaya mengagungkan ianya Allah akannya Muhammad. Fadlul arsy maka bermula yang mempunyai aras itu Mahmud, itu yang dipujikan. Wahada dan bermula ini itu Muhammad. Berarti diambilkan akan Allah baginya Muhammad daripada nama wasyuka ataupun langsung di ma'ruf punya dalam Allahu wasyaka dan membelah ataupun mengambil ianya Allah baginya Muhammad daripada namanya Allah supaya mengagungkan ianya Allah akannya Muhammad. Maka bermula yang punya aras itu Mahmud dan bermula ini itu Muhammad. Jadi tungkukan pura-puraanku na dalil. Muhammadnya gecok baknan Allah itulah Mahmud, nya na dalil. Tu dalil. Berarti salah satunya adalah Imam Bukhari nak riwayat di dalam tarikhnya yang ubud. Karena Imam Bukhari nya kitab kan tarikh agaknya na tarikh saghir, na tarikh awsat, na tarikh kabir, na lebih tarikh. Tapi nya dalam tarikh saghir. Yang gecok daripada Ali bin Zaid, nekunlah Ali bin Zaid. Abu Talib sering gekun. Sebab gekun. Berarti gecok gepegat li Allah. Ya kan? Bagi Muhammad daripada nama Allah. Wasyaka. Berarti geplah kena oleh Allah. Menawasyaka kena ambilkan ataupun gebelah, ya kan? Berarti gecok li Allah bagi Muhammad daripada nama Allah. Yang tujuan ataupun hikmahnya untuk berpagung li Allah Nabi Muhammad, pemulia li Allah Nabi Muhammad. Kan? Maka du arsy Mahmud. Yang mempunyai aras itu Mahmud. Yang punya aras Allah dan Mahmud yang dipujikan. Wahada Muhammad dan bermula ini itu Muhammad. Nangka aku? Kau belum? Kah? Musalliyan ala Muhammad khairin nabi ursila. Musalliyan ala Muhammadin khairin nabi ursila. Sebaik-baik nabi yang diutuskan akan ianya nabi. Jadi hal keadaan musannaf itu yang berselawut di atas Muhammad, yang mana Muhammadnya adalah sebaik-baik nabi yang diutuskan. Khairun sifat musyabahah ataupun af'ala tafdil. Makanya itu bermakna benar baik. Cuma punya afdala tafdil, punya af'ala tafdil kebuangkan hamzah untuk takhfif dan saroi akhyarun, ya kan? Nyonya akhyarun asal. Ya kan? Kemudian gepindah hamzah, atau gepindah hamzah kan hanya dekenle. Gepindahlah harkat ya kepada harkat urila kepada harkat kham. Jadi khairun. Nyan ban. Ursila menancit. Ursila jumlah ursilanya karena bunuh nyan adalah naib pukun PA dan naib PA jumlahnya ginaan ba nabi.
sebaik-baik nabi yang diutuskan akan ianya nabi. Maka bermula makna khairun itu utusan. Itu utusan. Kah? Langkah belum? Ya. Kiban dah baca ursila dengan alif itlaq. Dengan alif itlaq. Macam alif itlaqnya. Wahwa dan bermula dengan alif itlaq itu isbaq. Mana isbaq? Mengenyangkan. Mengenyangkan harkat rawi. Isba'u harkatir rawa. Mengenyangkan harkat ujung. Fayatawalladu minha, maka lahirlah daripadanya harkat oleh huruf yang yang sejenis. Laha baginya harkat. Oleh huruf yang sejenis, laha baginya harkat. Kah? Munyakeun bahasa Aceh, isbaknya putar kan? Kan putra. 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 Dek aji. Putra. Maka ji, isbaknya putra. Baik nawakan putra. Putra pada patah. Fikir putra apa putra? Putra. Makanya nyoku bermakna juga bahasa Indonesia apa? Mengenyangkan harkat ujung. Mengenyangkan harkat bau ujung. Dah pun dasar kena khairin nabi ursila. Dah ursila. Karena nyan adalah PA kan ursila. Jadi untuk putra harkat ujung karena haji baris patah. Kan? Tambahlah alih itlaq. Ngak timban dia kata, ngak tera dia kata, berat patah juga. Maka waktu kalau kan, waktu lung tambah halik lah, lahirlah daripada huruf yang sejenis. Baginya harkat toh alih. Ya, hai. Huruf yang sejenis, alih, la. Kelayang kau payah lah. Kau kan? Kau kedua bawah jadi. Ursila. Berkabai nampu alih sebab nampu. Alih putra pada patah. Putranya nampu. Apa-apa putra. Putranya adalah pekenyang. Pekenyang. Nyambat. Kah. Kemudian nanti saya likat betul. Apa mah kata ya jurku. Kah, nyo nahu. Musalliyan ala Muhammad. Kah, jika dalam atakan ala. Tuktabul ya bila nuktin. Getulihkan akan ya dengan tanpa titik. Jadi ala tunggu, ala nyan getulih ya dengan tanpa titik. Ya cara alih dan tapi getulih rumah ya dengan tanpa titik. Pakan getulih na rumah ya dengan tanpa titik. Ya kan? Uktub bil ya ikra bil alih kan. Karena kaedah alati yang disebut akannya kaedah oleh Sayuti dalam Niqayah. Itu kaedahnya wahya dan bermula dengan kaedah hanya kaedah ingat. Kaedah ingat dah hafal. Annal ya'a wal fa wal kaf wan nun, bahawa sesungguhnya dan fa dan kaf dan nun apabila jatuh ianya tiap-tiap pada akhir kalimat la tuqnatu, niscaya tidak dititikkan. Niscaya tidak dititikkan. Kah? Ya. Tujuan litamidha supaya membedakannya tiap-tiap dengan bentuknya tiap-tiap. Supaya membedakannya tiap-tiap dengan bentuknya tiap-tiap. Kah? Nah, ini kiban no. Diperhati kiban. Nah kaedah, ini ala, ini tulis ya tapi hanya pakai titik. Karena nah kaedah, so kaedah ya dan fa dan kaf dan nun. Apabila itu jatuh akhir kalimat. Jaga contoh no ala. Tahu kan? Itu akhir kalimatnya hanya gebuh titik. Untuk membedakannya tiap-tiap dengan bentuknya. Karena punya gede gebuh titik itu punya gebuh titik itu kata sawa kepada ya.
Kelih alih. Yang benar. Di mana supaya terbedanya tiap-tiap dengan surah, dengan bentuknya. Menyobak fa ke banjir. Fa menyedu baki. Latuk nukten titik kan? Nyo kan? Nyo. Memberi titik, betul ya. Cuba kena pegang. Sebabnya pakai fa lo. Ya dan fa sesungguhnya ya dan fa dan kaf dan nun. Apabila jatuh yang tiap-tiap. Akhirah kalimatin, pada akhir kalimat. Yang hana dititikkan. Nyoya dua akhir kalimat, yang hana kebuh titik. Lagi contoh ala. Ya kan? Menyafai dua akhir kalimat juga hana kebuh titik. Nah, ada jadi. Ah? Kan nyo fa kena titik. Ya kena titik. Ka kena titik. Ni kena titik. Bila jatuh hana dititikkan ke bukan? Tujuan supaya membedakan ianya titik akan nyaya dengan bentuk nyaya. Oh, kau betul. Untuk membedakan ianya titik akannya tiap-tiap dengan bentuknya tiap-tiap. Jadi menyata kedi hana gebuh titik, yang berarti bentuk saja yang pakai. Kan di menyaka gebuh titik je yang pakai. Lagi contohnya ala nya kenyoya apa ujung. Menyaka gebuh titik, maka yang dipakai adalah ya, kan alih. Menantit fa menyatakan nanti dua baki kalimat. Yang mana pakai tagai ni bentuk ni. Kan je pakai kan fa. Sehingga hanya gebuh titik. Nampak kejadian. Jadi dua ujung hanya gebuh titik. Untuk membedakan antara fa dengan bentuk fa. Kan nanti yang pakai bentuk mentang lagi contoh ini ala yang pakai bentuk ya mentang kan? Tak kejadian tu. Hantar merupak tapi kaedahnya. Untuk membedakan yang titik akannya tiap-tiap dengan bentuknya tiap-tiap. Nyo kemoho kami ba'ala kajilah. Berarti ba'ala bunuh hana gebuh titik untuk membedakan titiknya, untuk membedakan antara yang dengan bentuk yang menyendak bentuk ya tu kan. Pak hidup dia. Kata dia. Nun. Pin lah. Ada. Biar kedaman dua lah. Biar kedaman kita lain. Gimana kaedah. Kah? Kaji hana le berarti ya. Yang tu terkelom ah. Ada pula ya. Oh, yang empat-empat nak aku yang pun. Dan menghimpun akannya tiap-tiap oleh hukum sana pada lafaz yunfaku. Nun fa kaf ya fa kaf akan tetapi dituliskan akan tetapi telah menulis oleh sebagian ulama datu qaulin khulasah musallian ala nabi mu'minil ilm. Berarti gekun dengan kaedahnya berarti dengan lafaz yunfaku ya nun fa dan kaf. Akan tetapi ditulis oleh sebagian ulama datu perkataan khulasah musallian ala nabi mustafa. Nyamban bahawa sungguh ditulis dengan alif kerana untuk mulia. Kerana untuk mulia kalau hakada. Dan sedemikian lagi. Berkata yang musannif
Sebanan. Nadi ha? Berarti pergi himpun berarti ya, fa dan kaf ba lafa yunfaku. Akan tapi ditulis oleh sebagian ulama dari perkataan khulasah. Musalliyan alan nabil mustafa. Musalliyan alan nabil mustafa. Alan nabi. Bahwa sungguhnya dituliskan dengan alif karena untuk mulia. Al mustafa ya. Yang benar? Untuk mulia, makanya ditulis alif. Alif rumah yaqala berkata yang sebagian ulama juga ataupun musannif. Wa hakadha dan seterusnya. Maka itama kapan-kapan berhimpunlah barang yang ditulis dengan alif dan ya, niscaya dikerasikan akan alif pada sekalian lafaz-lafaz kecuali mata, bala, ila. Kecuali mata, bala dan ila. Fa'ala qiyasi, maka di atas kiasnya itu dituliskan di atas sini dengan alif. Bahkan karena ursila. Karena ursila. Pajan mantang musafat barang yang dituliskan dengan alif dan ya. Berarti dalam sabah kalam yang musafat. Na yang ditulis dengan ya, na ditulis dengan alif. Ya kan? Nyan berarti dikerasi alif. Dikerasi alif, ditulis dengan alif. Sebab sekalian lafaz kecuali mata, bala dan ila. Fa'al qiyas, maka berdasarkan datu undang-undangnya ditulis hina dengan alif. Toh ala hina, ala Muhammad ditulis hina dengan alif, bahkan karena ursila ke sama. Musallian ala la Muhammadin khairin nabi ursila, enggak sama. Tapi punya di bunuh punya banduan nya dikerasi kepada alif. Banyak pat sekali penyebaran kaedahnya. Yang ala kata dia derempok mesti untuk biar kerap bil alif. Dan angkel yang jamak dulu sekali lagi yang gedul kaedah haji. Yang sambung dengan tamir kan? Mesti di alif sambung dengan tamir. Jangan berarti alifnya berubah ke ya kan? Alaihi jadi. Maka mam dia perlu kaedah ni kan akan lebih akhir dua nyoti. Nyo agak lain ni. Kena lain bag nyo. Tanya han dia tu. Kena tanya han dia. Han ada pu. Nyamban don. Dah. Ni baru buat mukadimah kamu tu ni. Ni hotel handi kayaknya ngurung udah ada sikit. Bela-bela nyo buglah surah nyo. Nyo surah kaedah buglah. Cipike. Cekalan kaedah putar.
Sesungguhnya ya dan fa dan kaf dan nun itu apabila jatuh ianya tiap-tiap pada akhir kalimat sesungguhnya ya dan fa dan kaf dan nun apabila jatuh ianya tiap-tiap pada akhir kalimat la tuqnatu, benar. Itu tidak didetikkan. Supaya membedakan ianya titik akannya tiap-tiap dengan bentuknya tiap-tiap. Ngot beda antara bentuk dan bentuknya dengan dirinya. Karena punya dirinya punya kaf ya kaf. Punya bentuk kaf meku yang dagai hana titik. Teman nak kejadian dah. Allah Rabbi. Ah? Munyoya kada munyoya. Ala. Ya? Ah? Bila punya ba'ala ke mana ba'ala? Ala. Yang ya itu bakal kalimat. Yang nak boleh titik. Perjuangan nak boleh titik supaya ngat beda. Supaya lipu beda ada titik kan? Yang ngan bentuk ya rumah ya surah ya. Pakai punya di kebor titik dia kaya. Punya nak boleh titik hanya pakai rumah. Rumah ya tapi alih. Punya bak nun kepada kedi. Allah. Aduh. Tahun ada. So nadi kurang. Ha? So, gimana kau jawab sama? Ha? Kau nyo dit kita nyo ayat hanglah apa kaedah nyo. Alang kita lain kadang putana bantuan gimana kau Afif? Ha? Bentuknya ada. Ha? Beda bentuknya. Dari mana beda? Mesti lagi an. Di kampung orang kan beda bentuknya. Kalau yang rumah je dah. Gimana? Jadi kena ini. Munyoan berarti an ada di naditi. Oh ya? An ini kena munyo lagi. Di kampung depan nawati sama tu kan. Kayak bentuk lah, kayak bentuk dengan bentuk. Nyo kancan ana dili. Mana nu kita? Anjit ci anjit kalen. Hanya per kalen.
Nak kata yang kotor nak tahan memberi tanda titik. Nak kata yang kotor malu muri memberi titik. Berbintik-bintik, bercak, noktah, titik, poin, tanda berhenti, bercak, noda. Tetesan. Mandu titik. Tahu nak bergerak? Yang bibi loading tu. Halah kajut. Wallahu a'lam bissawab. Tak ada kalah nada. Yang tiap pada kalah dalam. Tu absen.